Мусте дон, вай селхана ма хьехийра вай дон, стаг дӀаволлар барам дон, иза тӀаккха рузба дайтар дон, тӀедогӀуш рузба дуьйна дӀа иштта. Иза тӀехь хӀун дира аша дон? Дела реза хила, Рамзан-Хьаьжа. Иза чӀогӀа эггара хьалха вай массеран сингаттам лаьтташ болх бара иза. ТӀаккха нагахь санна пурба хилахь, тохара санна, иштта Ӏийд дечу хенахь санна, дистанци ерг, маска ерг, иштта требованеш лар а еш, иштта цхьа рузба, вай доккхачу маьждигехь цхьа рузба дийр долуш, тӀаккха стаг дӀавуллучу хенахь, цхьацца купа а хуьлу, масала, жима юрт хуьлу, йоккха юрт елахь, цхьана купехь болуш болу, 20 валахь, 30 валахь, 50-нал сов ца валуьйтуш нах, цара вон дика дерзор, шайн ген-ген охьаховшар, тӀаккха ген-ген дӀахӀоьттина докъа ламаз дар, масане ген-ген дӀахӀоьттина баьӀ зикар дар, иштта цхьа. И барам берриге лар а беш, нисбина, вай охьабиллина иза, нагахь санна пурба далахь, иштта и рузба дарий, иза вон дика аьлча, тезетар ду-кх вай. Стаг дӀаволлар барамехь жима нах алсам баха. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бо вай дон, вай Маккахь, Мединахь, тӀаккха Иерусалимехь дон, вайн маьждигаш дӀадиллина гина цара дон. Барам лар беш, шайн хила езаш йолу дистанци лар еш, тӀаккха маска юхуш, маска юхуш дон, цара болх дӀабиллина вай массо а даккхий дуьйш ду. ТӀаккха дон, вай доккхачу маьждигехь хила ца Ӏаш, вай районный даккхий маьждигашкахь дон, хӀора районный даккхий маьждигашкахь вай цӀа дуьххьарлера рузба дон, муха хуьлу хьожуш, нах дон, цигахь правоохранительный структуре дон, нах дӀахӀиттийна дон, вовшийн мара ца бетталуш, вовшийн чубоьдучохь кучковаться ца дойтуш дон, тӀаккха и чохь дон, ала главашка дон, даккхий маьждиг чохь ленташ тийсина дон, хӀоккхул юккъехь, свободный хила езаш йолу меттиг, хӀоккхул юккъе дӀахӀотта мегар дац аьлла дон, шен хила езаш йолу юкъаметтиг дон, маьждигаш кечдина дон, дӀадолор ду иштта дон, тӀаккха стаг дӀавуллуш шен нах, шен чуьра нах, тӀаккха деш, тӀаккха туркх верг, тӀаккха тхьамда верг, иштта уьш болуш дон, дӀавуллуш дон цигахь. И барам, тӀаккха цхьа вовшийн барам хьалоцуш, стаг хьалоцуш, хуьлу цара шен маска, шен куьйгахь кара долуш. И хилча дон, тӀаккха дон. Иштта иза дон, мегар ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча вовшийн дон, вай цхьа хӀума ду нохчалла. Яхь ю вай, юьхь ю вай бохуш дон, аса ма массара дон, и маска дӀайоккхий, тӀаккха цамгар шен кхетар ялх бу дӀавади, мара йоккхуший дон, цхьа лелош хӀуманаш ду дон, уьш Ӏадда а дитина дон, юха тӀекхачче мара лелар ду вай, куьйгаш лур ду вай дон, хаза салам-маршалла дон хаьттина дон, шен болх дӀаберзор болуш дон. И далла дон, маьрший ду вай дон, цундела дон, цкъа дуьххьара районный гӀалари даккхий маьждигашкахь, ответственный нах хӀиттийна секторехь берш массо а дон, хьовса а хьовсуш, цигахь хила ма-еззара дон, юкъаметтигаш царна каранаш оьшуш дац, царна масканаш хилчахьана тоьар ду. Коьртаниг хӀун ду? ТӀаккха вай махкахь мелла а диллина а маьждигаш хьаделлара районный центрашкахь. ЖамаӀат рузба дехкалуш болу барам царна а, мел нах хир бу цигахь, Дала мукъ лахь, иза а вай хӀинцахь кхин сецна дац, делахь мила хир ву, мел хир ву, иза вай юха тӀаккха цунна кхайкхам дӀабийр бу нахе, дӀакхачор ду. ТӀаккха массо а нах хьабуьйла аьлла, иштта болх бац и, рузба хилийтарна дуьхьа, рузба дӀахӀоттарна дуьхьа, тӀаккха тахана а вайгахь иштта и лазар, и болх лаьтташ болун дера, Делан къинхетаме са а тийсуш, мелла а, тӀаккха и болх дӀахӀотторна дуьхьа, иштта ослабление ар ду-кх вай, первый этап. Иштта оцунна царна доьзна ду-кх иза, доцца аьлча.